811 MITC house wires this make a correspond business CL touch yambe ndi moni malume kutauni muda pita kuli kwanji kuno njala ya tilanga chibalu watalemba poti mapu ako nyumba yanu sejatiwa foniso simu yanga chikumbuta ngwangwa chisanu ife nyongo yomwe ya chikumbuta inundi na mundu ndingamba nditiwa chikumbu ntima mutima mwanu nthawi zina chimabwera komabe simukamba malume welengani kalata sikuti ndiolalata ayi musafulumire kung'amba ine ndichotengela utenga musandipatse makacha ayi izo ndizo mudzukamba sitifuna thandizo la tanja ndi tanja kapena chakudya chakamwa ndi kamwa kachitu kukokoka kadzakwana mbiri yanu ya bwino mudzi muno tidzakamba kumbukanu kasiriwa nwakuswasa bwe ndiwozopanda njerezo sasa kumajabe ndipo mukati chakudya ichi pena alibe ife tagona titakuta tisamadande otuka ife zose za bwino na bola tili moyo zose za bwino tina bado panda kantu zose za bwino titakazo panda kantu zose za bwino kaife zose za bwino na bola tili moyo zose za bwino tina bado panda kantu zose za bwino titakazo panda kantu zose za bwino Melani malu siti mayu alotenga omwe inu muda tisiila oti zose za bwino mukutila likila mukutatila malemba mwatimbu ya razilenga zija zose za bwino funa mtango tulukila mutatili mbite mtima mutuda sanduka bwinja koma zose za bwino kuno mutu kusisima poti olumalo kalamba anada koporoka koma zose za bwino inu mukukumbuka ikutazikana mudzi uno kuda kondwa tibuli mazikanga machiembekezo kunalibuganiza mvuto likatibwera mudzathandiza mwansanga mukati vuto mudzi uno kulupilo bwera sitimafuna kumpatapata mwini nthaka lelo sinu lyawo mukuthandiza awo mwayiwala amene akakuchotani tata kulila kwatu siku ngasindekalikonse mwinasonkala tayisindavekalikose ife ngongotengesa tsoka nzachitekalikose muti ukuthazika kono za bwino zose ife zose za bwino nabola tili moyo zose za bwino tina bado panda kantu zose za bwino titakaso panda kantu zose za bwino ife zose za bwino nabola tili moyo zose za bwino tina bado panda kantu zose za bwino titakaso panda kantu zose za bwino tukulandire popana pa low profile mwayo connect page koma so Pido International ndakupanga tag ndero pange accept kuti ionekese live ionekese pa page pako so Pido pange okay jabwino let me share it tiliso live so pa YouTube so anyway low profile mwayo YouTube tiliso live so pamenepo yes tikulandireni Pido International my Pidirani atusama kuziwani kuti dzina ro kweni nditatu lero ro ringo kufusa dzina dzina ro nditatu kuti antu sama kudziwani antu kuti ava kudziwani mwina ku skulu koma no yoti unangoti Pido International amona ngati siku amene tikumudziwa ife yayi sipilana amene tikumudziwa kuti dzina ro nditatu kweni zina langa ndine Pidirani Catherine Mombe Nyoni okay yes mwabatu anthu mukozo khaleka kuti munthu munapuzirana naye komano dzina ndini ma classmate kuyambira ku primary ndi mpaka na ku college ine ndili ma classmate mukunama mbona ngati mulibe classmate ndini ma classmate ambiri mbiri ne ayi
sangalasa. Ndithu. Ati ndikuona ari wopangira share ari apa plus. Maviroke ndidula. I Apa understand. Nakupanga tag komano just need to accept. Yeah, to accept the tag. If you cannot share, it's okay. Apa ikuti stage. Apa ikuti okay. Then I guess we wanna do up and the mission in live, and then we just need to, to accept it. I think so. Let me see. It's okay. And how many are about it? And disaster vanga so share, so definitely and Pangabo attendance of vanga share, so the and Pangango this year. No, sangango this year. Masikwa ndi basi. Waimanya basi. We are fixing the nation. We are fixing the nation. Saying connected to YouTube. Yeah, so as ndona kuti ndira kuisapa. Yeah, and this year ni komano nakupanga target. Pa notification yako igone ugone Saudi connects as mentioned you. Ndiye kuti ndikuyendereka kupanga ujeni kutuluka this side. Inditulusa. Yeah, isokoneza live yan. Yes. Komano I'll do like kuti ikapangabe it will still be on my page. I will accept it then with the tag. Like I will see. Yeah. Yeah, there's staying bus. Tapa ceremony anthu pasonkhana anthu ambiri amene asonkhana apa tingotchula omwe na mayina anthu awiri atatu komano musanamva simoni kuti muzidziwa kuti kodi mukumpatsa moni ndani ndeno dikirani kaye uone kuti pali Mike Banda ali pamenepa, Chisomo David ali pamenepa, Rezisi Mlongoti ali pamenepa, Minister Steve Wasisomo Mulia uyo amatipanga support kwambiri makamaka Minister Steve Wasisomo Mulia komanso amaimbaso ali ndi wanted niyo basi komanso TV presenter ku Times kumeneko ndithu munthu wankulu kwambiri akuti I need your number to go connect yanchechana akuti okay ndikupatsani number ndithu bwana Steve, definitely ndikupatsani number. Yeah, komanso tili ndi Nana Natembo ali na Facebook pano, Fruity Seedings ali pano, Wise Money Ngwanya ali pano, komanso ndi makamaka Prince GT Blessings ali pano, so ule Mungoma ali pano, Chelsea Rajabu Baraukuta ali so pano, so amene nditu komanso Gertrude Joabu Frankie Chinsendenji ali so pano, so Precious Jokore ali pano, so na eso Joseph Junior wafika kalikale, Jirisi Jime ali pano, so akuti zisamupite yayi komanso Prescott Maya wafika kalikale, Rafael na eso makamaka mofolo amene ndithu ali so pano, so pacho nyinji chanthu chimene chasonkhana pano pa ndithu kuti avere aonere zimene tikhale pano tikhale tikucheza makamaka za Commission of Inquiry, tigundeko mwina kulamuliro, tigundeko zinthu ziwiri zitatu wasalephera, tigundapo zinthu zingapo kapena titero tapa ceremony komanso auzeni anthu zimene tikambireneso popano bwana makamaka mai wa Chabwino muli bwanji nonse amene mwasonkhana pano mwaunyinji muli mwatandalauli muli bwanji mwasewera bwanji nonse amene muli pano takulandirani pano pa program ya Connect Band achimwene athu awawa athu ndithuda ku Malawi tikulandireni panopo. Ine ndikupereka moni kwa nonse amalawi anzanga. Chimene tabwerera panopo ndi zokhuza Commission of Inquiry imene takhala ndithu tikuyankhulapo kuti president achitepo kanthu poona ndithu kuti anthu amene ananamiza popereka ripoti limene linanamiza dziko lonse lapansi amene uja ndi ndani, akuyenereka apezedwe ndipo achosedwe ntchito kapena asisidwe udindo chifukwa kumene kuja ndikulakwisa komanso tili pano ndithu tikhala tikukambapo nkhani zimene zachitika kumene panopo pamene Mulungu watipasa ndithu mnyamata amene ali mchimwene wathu kukangomudalisa nkumudzodza
kulikulu ku judiciary kumene wangofikira kufinya pakhosi sakutekeseka wagwira khosi manthu lenileni tikhalanso tikukamba nkhani zimenezo komanso tikhala tikukamba ndi azathu aku polisi uko komwe ku area 30 cholinga chathu sikuti kufuna kuti anthu ena akwiye koma kufuna kunena kuti aliyense adziwe kunena kuti we need to hold one another accountable for the things that we are doing, zinthu zimene zingathandize dziko lathu kusintha, zinthu zimene zingatithandize ifeyo amalawi kuti life should balance. Wina aliyense tikamanena maonena kunena kuti nobody is above the law azigwiradi ntchito, chifukwa as it is right now amalawi timanena kuti nobody is above the law, but there are people who are above the law, ndipo zinthu zikuwachitikira olachite cholakwa iwo they feel kunena kuti they are entitled, sakufuna ndithudi kuti iwo avomereze apandalakwa, ndipo apapa ndalakwa kuvomereza just kupanga accept. Ndiye tikhala tikukamba zimenezo, ngati ndayiwalira mutheka kuonjezerapo koma tikhala tikukamba nkhani zimenezozo ndithu simunayiwale chilichonse tikhala pano ndithu tisukute kuti kodi anamiwa bwanji achoka, ndiye mwina tiyambire ponena kuti tathokoza president kapena tidziyamikireso inu ndine tinakhala pano kunena kuti tikufuna commission of inquiry iyayi kumadziyamikira ulenje umasimba wako umasimba wako izozo nzona nkhani imeneyi inu ndine achina John achina tofani natokota nkhani imeneyi anthu ambiri amayena kuti mukhaula inuyo mukhaula sizitheka zimenezi inu ndinu yani simungafusa mungapange force president kuti apange full commission of inquiry sizichitika kunena kuti silidzasiyo tokota mpaka na commission of inquiry kani ichitike yasankhidwa ngakhale pali ma question apo ndi apo kunena kuti bwanji asankhawa kuti bwanji ayika mwa kuti pala anthu ena ake kunena kuti ndakabwerebwere mu commission ya ingaletse ali ndi zifukwa zawo zimene amachitira zimenezo ndithu. Commission imeneyi ndi ya anthu 19 amene ali mmenemo tinganene kuti panakali panopa ndi 18 chifukwa choti mmodzi mwa iwo wachoka wanena kuti yayi ine sindichita nawo zamasanje ndatuluka chifukwa cha kudana akuti ndi pempho la kufamile. Tatitengereni kumbuyo kunena kuti kodi family yati chani kunamiwa achoke mu commission of inquiry kapena inuyo assessment yanu ndi yotani ndi commission of inquiry mmene mukuyionera muti. So commission of inquiry itatuluka even ineyo nditayiona I remember I wrote on my page kunena kuti to me it's not making sense chifukwa chonena kuti ndimazaganiza ineyo that is personally as in ineso ndi Malawi ndizoganiza zanga sikuti because ine ndikuganiza wina wakeso ndi kuti akwenelika support chimenecho. No, it is okay ngati sakugwirizana nazo koma ine mukuganiza kwanga ndinaona ndi kuti uje commission of inquiry sili bwinobwino chifukwa mulibemo for example ndi mmene zilili panopo every Malawian is a suspect, every party in Malawi is a wina aliyense amene ali Malawi pa nkhani manager is a suspect. We cannot trust anybody who is a Malawian to do that inquiry. Now azipani DPP munalibe mukuti awati UTM munalibe ena wa Ford chifukwa ine I was thinking kuti mwina atayika ma family onse aja nayeni munthu wawo mmodzi kuti akhale moso akhale akupanga nawo follow akhale akuona because at the end of the day it's not about anthu ifeyo as a Malawi, it's not about a president iyayi anthu ajanali ndi mafamily awo amene amachokera ku nyumba kwawo daily despite kukhala mu ndale. Ndiye tikunena kuti mafamily amene ajawo anthu amene aja akhalemo kuti aziona with a very sharp eye kuti kodi chikuchitika ndi chani chifukwa tisayiwalire kunena kuti ananama zapa 10 July kuti ndege inakafika ku Mzuzu si ine ndi amene ndidayankhula report imene inachoka ku Germany ndi limene linanena zimenezo. So ndinaona so kuti ayi apapa sipali bwino ndinazayankhula before anamiwaja asanapanga. I still have that post ndi mmene timazaona no kunena kuti ku family anapempha kunena kuti akamapanga ujeni commission of inquiry imene ayike pakanema akamafufuza ayike pakanema kuti ndithu dimene zimapangikira ngati nthawi ya Tipex ya DPP ayike pampalanganda ngati ma commission of inquiry imene napangidwa fomu kuti ifufuze content ya commission ya Meki amene anapangitsa kuti zisankho cha 2019 zilowe Tipex.
So I think akufamily amafuna zinthu ngati zimene zija. Now anamiwa atayikidwa mkati muja atapita kumene kuja ndikuona kuti akufamily apempha izi kukhala ngati anthu aja ali against zimene zija kuti iyayi sitingaziyike ku kamera. Ndi pamene anamiwa anena kuti iyayi ine masewera oterewa sinchita nawo. Chifukwa chonena kuti inu mwanena kale kuti tizithokoze ife pakuti tinatulukanso titaona kuti iyayi apa sipali bwino. President akuyeneka atuluke kunja kuno azapuze dziko kuti kodi amene wawa ananamiza apa ndani komanso awankulu wako uja akuyeneka ndithu amusise because the country is not safe. Now apa tithokozeso anamiwa because this is the spirit imene tikufuna ku Malawi. We can't clap for rubbish in everything that we can see. Anamiwa, he did a very commendable job, a very good job. Anamiwa achita bwino. Nditudi kunena kuti akakane chifukwa chonena kuti ifeyo as in Malawians we are going to respect anthu amene akulira because it's part of their healing. Ndenga chiwaja akupempha kuti mukamapanga tifuna mumuike pa kamera. Even a president, he is not supposed to stop that. Apapanga tipali chilungamo. Apapanga tipali bechina chili chose choti palibe chimene mukuwa. If there's nothing to hide, yeah. Do it for them. It's part of them healing. Afuna ziona zimene mukuchita. They cannot trust anybody. Everybody is a suspect. And this is the truth. You understand? So, tulusani nditu ikanemayo, pangani, ndiwaja, antuaja. It's part of their healing. Akuona kuti oho hapa zinakhala chonchi. It will be thinking in them. Koma usati mukuganiza. Chifukwa kuganiza kupangitsaso kuti anthu azikambaso zambirimbiri unena the question mark. Chimene akuganizira ndi chani? Chimene afuna lisadziwe ndi chani? Chifukwa anthu afuna adziwe. Koma ndikuperetsa pakanema pa mbalanganda ngati mene anapangira ma commissioners nthawi ya TPPja. Anthu amayankhula mene paja inuyo zoti muike tipex munazitenga kuti. Iyayi ife tinangoganiza tokha okay jamu. So panalibepo kumuyika munthu wina wake mu situation yolakwika. Aliyense amayankhula mene zimayendera. Ndiye iziziso za commission of inquiry ngati kuli pali possibility yona kuti akhoza kufunsa kwa president. Ngati commission of inquiry ili ya genuine ikwenera kufika kwa president akwanira kunena kuti kodi inuyo munanena kuti Ndege nakafika ku Mzuzu zimene zijazo munazitenga kuti ndiye timafuna tione kuti kodi anthu ode ali mbadi mtima apita kwa president kukafunsa zimenezo atakafuseyo komanso timamva kunena kuti Ndege inagwa 10 koloko mamawa and you gave an order kuti azikupasani malipoti every 4 hours. Mumaneneranji zinthu ngati zimenezo azifusidwa and every Malawian should hear for himself for herself. Tisamvere kwa anthu including the families, they have to see what is happening. Especially kunena kuti amadziwa zonena kuti Ndege ini mafuta up 2 hours akanena kuti muzindipatsa after 4 hours amona ngati kuti ikakhala ili kutiko. Excuse me. Ikakhala ili kutiko. Komanso chimeneso anthu ambiriso kapena akufamile akupangira kunena kuti tufuna muike pakanema muike pa mbalanganda anthu azipa anthu aziona tifanira kuti kumbuyoku kwatulukako ma commission of inquiry awiri atatu kutsogoloku kumbuyoku sinabwere zotsatira zake kunena kuti zotsatira za commission of inquiry yapeza ABCD maona zinthu zetu mangokhaliridwa pamene akazika pa mbalanganda alapa anthu adzadziwa donera kuti okay kuna kambidwa zakuti wakuti kula anthu angapo ndithonera kuti zidziwikiratu kuti anthu awawa whatever the case ali ndi vuto lonena kuti anapereka umboni wolakwika kapena anauza president ndicholakwika president ndikupanga manda kaya ndinamva kwa Minister of Information kaya ndinamva kwa wakuti kuti Ndege nakafika ku Mzuzu iwacha avukamo ifana kuti iwowo si amene iwowo amene anatenga message ija imene anaitenga kwa anthu kuja amene anapanga uja akafusaso kuti sono inu munatenga kuti munauza president munazitenga kuti iyayi apabi tabakhala ndi apo ndiye kuti ntchito yawo ikozokhala anthu aja pampeni chimodzimodzi mmene timaneneranso ndi ame komanda anena kuti Ndege inagwera kokhwitima kwambiri
kumene kuti kulibe manyumba kulibeko manyumba kulibeko mitengo zokhazoka ndeno anthu akafunsa commission ikafunsa unena sono chimene mmanamizira anthu kuti yagwera uku ndi chani ayi apa posamba apa mpomwera apa ndi mwakuti basa atabakhalani apapa mwakuti ziliko sikuti nkhani iyi ifeyo tikungokamba kunena kuti no sinkhani yamasewera ndi munthu siri kuti tikudana ndi munthu ya no ndi nkhani yoti people have to be held accountable for their wrongdoings ipezi anthu amene anapangitsa kuti zinthu izichi chichitike ndipo anthuwo alandire chilango choyenerera chokhudzana ndi zimene zinachitikazo mwamona mzimayi uchayu mzimayi ampatsa 53 years mwamudziwa mzimayi ameja ndikumudziwa sanatenge mpeni kwa abaya abambo aja ayi sanatenge chikwanje kwa rema abambo aja sanatenge poison kwa dyetsa abambo aja komano chifukwa cha negligence kutena kuti nthawi imene abambo amafuna chithandizo cha mayiyo yoyenera amayi aja sanapezeke mbiwacha ndi amene alisafaia maona pali umbonona kuti sanatenge zipangizo zonsezi yes koma negligence tikapanga lineti nkhani zimenezi ndikuona unena kuti amene anapangitsa kuti ndege uluke yopanda zipangizo ndi ndani already somebody's in walowa kale pamene popo exactly amene anapangitsa kunena kuti president aname ku dziko lonse ku mtundu wonse wa mafumu kunama rundi chimoso lupalokha koma inu ndi information yolakwika ananamiza achimwene ndikugwireni pakamwa sananamize Malawi yekha ananamiza dziko lonse lapansi including amene aja kuchema namatusa report aja amene aja wanachita kusono kuti Ablas ananamiza dziko lonse lapansi. Who is that person? Amene anapasa information image a president. Ndi kunamiza dziko lonse lapansi ndi ndani? That man has to be held accountable. Akuyeneleka amene ujaya bweresedwa apa kani apa. Ndikumukhazika kuti mumukhazika kuti osatiso momunyengerera. Akhale pansi apa yankhe mafunso. That's what is supposed to be done. We are fixing the nation. It's also there. No doubt about it. Oh yes, we have to fix it. And Zomari Nkhani tikamba wiki imodzi ndikuzisiya khani zofunikira khani zokomera dziko khani zimene zingapindulire amalawi anu ake amene amalipira akulu nthawi inatha nthawi imene ija inatha. So very obvious questions imene tikufuna kuti commission of inquiry ichite kuyambirira isanafuse mafunso iwonetsetse kunena kuti agwirizane ndi akufamile kapena mafamilezi kunena kuti iwowa akamapanga izizi aike pambalanganda. One, zimenezo asakufuna agwirizane nazo ndipo zimenezo zithandiza kunena kuti aliyense akamaunena kuti zakuti simunafuse tizidziwa na kuti next time mukafuse zakuti zawe mukafuse ngati asiyako china chake. Chachiwiri akatifusire mafunso kwa president kuti chimene inuyo munanenera kuti ndege nakafika kunzuzu ndi chani. Chimecho chikayankhidwa anena kuti ndi ndani. Akatero mobwereza akatero apeza kuti munthu uja ndi wakuti amuyika pambali, as I said, amuyika pambali. Kodi amene anapangitsa kuti ndege amanena kuti ndege is fit to fly pamene ndegeyo ilibe zinthu zina ilibe zipangizo zina ndi ndani. Inakakhala galimoto ngati ilibe seat belt, ngati ilibe honi, ngati ili ndi material akutha, ngati ilibe mabreki, munthu ndikunyamuka ndi galimoto ija kumendetsa ndikuchita ngozi ndikupanga find out kunena kuti anthu amene ali mmene mujamo amwalira anthu 5 kaya anali mgalimotomo amwalira chifukwa kuti galimoto imene yopanda mabreki yopanda zipangizo zoyenera amanena kuti driver ndi amene waphanthwa aja. Exactly. Maona. So in this case amene anasainira kuti ndege yopanda zipangizo zina iuluke yopanda transponder
yopanda black box ngakhala anatuza kuti black box ilipo anabisa pena pakeso akunkuyu komano ifeti kunena kuti zinthuzo munalizemo amene anapangitsa zimene zonso ndi ndani komanso ife tikunena kuti zimene zonso mulibe komanso akunkuyu apasidwe mafunso depending to what he said akuti ma black box ilipo afusidwe with that video inu mati black box ilipo ili kuti ifa muone apa kumena kunkudziko lakola he need to come out and answer also kunena kuti ananena kuti ujeni black box ilipo ikusungidwa Can you hear me or Natawa? When do one mwastaga? Let me see comments. Tabanga ni comment mundi mva ineyo connect wa staga ineyo ndikumona connect wa staga. Ndimaona kuti connect wa staga. Akuti inu kunja kuno kuli ngozi kodi simukudziwa Malawi tiye ndiphunzire kuti kunja kuno kuli ngozi komanso nanuso muli dziko lake litiro ngozi zake zitizo inu mukumva zimene tikuyankhula kuti mabodza pakukambidwa mabodza apapa you can't hear that you can't hear that inu adandani kaya inu anthu amene mwaonongesa dziko ina ndinuyo makomenti ake ndamene ofuna sumukufuna kupanga understand what is supposed to be done. People have to be held accountable for their wrongdoings. Osati ngozi ndingozi imfa inenda luza mayanga pompanopo ina mayanga malira pompanopo koma ija ndi ngozi yonena kunena kuti pali mabodza so ndikufuna ndi mabodzawo people have to be held accountable Let me see new comments. Mugundimva Okay. Adi mundimva. Ndiye no, anthu enanu ndi anthu onena kunena kuti musamangoti iyayi imfa ndi imfa. We know kuti imfa ndi imfa. Koma not imfa ngati imene iyo tichita kudziwa kuti tikunamizidwa and we should sit and look at mabodza amene aja ndikumalera mabodza. No. This is the reason why we ujeni ndani Alexius Kamangira wadzuka ku judiciary kumene everybody is not believing as it is today. Nobody is believing what is happening. Koma they have to believe chifukwa chonena kunena kuti anthu we are tired. Munatawa inachitika mtundu wina sintozowa kuti waya. Munatoka mu studio. Komano ndi mazama kali Pepani ndithu komano ndokhulupirira kuti inuyo muwapitiriza beko. Ndimapitiriza ndithu ndinazaona comment ina imene ndinaona kuti yawa ndi anthu makulu ono ngadziko. Ndiye ndimalongosola kuti imfa ndi imfa we know komano imfa ija pachuluka mabodza. So people have to be held accountable for their lies. Munthu sikuti kungodzuka siku limodzi basi nkunamiza dziko basi ndiye kuti anthu angokhala chete ndikumayang'anirira tizilera mabodza aja ndi zinthu zimene zaonongesa dziko kwambiri. So ndinali apa pankhani yokhuza ndimakamba za Alexius kuti kudzuka kwake kunkhani zokhuza ku judiciary washula majaji washula malawyer komanso tikuona kuti Malawi police komanso anti-corruption bureau anthu amene were there quiet. Ineyo pamene popo mukuona bwanji ndi nkhani imene ya Alex Kamangira. Iyayi tinene zoona mmene zimayendera zinthu makamaka kunkhani ngati zizi anthu ngati anti-corruption bureau amatengera kuti akamamanga munthu amafuna kuti akhale ndi umboni kunena kuti mwina asapangitse kuti dziko liluze chifukwa choti anthu akamanga akapeza kuti ndi osalakwa amapezeka kuti atani apangira sue the government pena pakeso ndiye government imalipira anthu aja komano simakhala kuti ndalama za Malawi zimene zikupita kwa anthu aja ndeno tidayipempha kuti anti-corruption bureau kuti ifufuze kunena kuti zimene akunena Alexius muli chilungamo chanji ndi zotani ndi zofunikira kuti kodi apange bwanji ndipo umboni ngakhale tikunena choncho umboni ulipo chifuna kuti even ku judiciary ko ayika komiti
kunena kuti ifufuze zimenezozo soyeza kuti apezapo china chakenso komanso mmodzi mwa anthu amenewa Amanda anayimitsa ntchito kunena kuti afufuze kaye kusweza kuti chinyengocho chilipo. Tsopano tikaona anti-corruption bureau imadila ndi za chinyengo, why can't they arrest him kunena kuti akamafufuza zimenezozo akhale kunena kuti anthu onse aja all the mentioned names ali mkati. Komanso anthu amene anatchulidwawo achikopa mulatina madise mulandani amene anatchulidwa amene mujamo according to Alexis anthu amene wawa amene anawonso ayimitsidwe ntchito kapena akalowe kaye tikufufuza nkhani ngati zimene zizi apange investigate. Ngakhale Alex Damanena kunena kuti pali majaji ena anapita ku polisi kuchokena kuti yayi mmene zililimu Alex akufuna ndionongere dzina tammangeni mumpange silence kuti akhale chete tanjatena ameneyo anthu ku polisi kujanena kuti yayi sitinganjate yayi funa kuti muli kachilungamo kena kakenso kupanga lifa ndi nkhani zimene watani wayankhula ndifayeke panakali pano sali kunjende yayi anakamanga ndithu komano ajajiwa anakanira ku polisiko. Tsopano panopo ndi pempho la ife a Malawi amene tikufutilira kunena kuti anthuwa palidi chinyengo amange apolisi amange anthu amene wawa majaji amenewa amangidwe akamangidwa azipangidwa investigate kukhala kwawo kwakunja pa nkhani izizi akusokoneza umboni umene kufuna titani tiupeze mazikamulo zina iwowa majajiwa ndi amene amakondola lamulo onena kuti wakuti mmangeni akusokoneza umboni asokoneza umboni ndiyo pakali panopa iwowa zigamulo zina mwina akukhwacha mafailo akuchotsa akubisa ndi zimene zijati madzabva kunena kuti at last kunena kuti mwina khoti lakuti lapya maona zina zonse zapita kuti inu musamaiwale no ina sindi maiwala ine vajaina ili by history to Trevor to vajadwa na malira tinali ndi Trevor mwana uja loya anamwalira anatenga nkhani ya uja wakwe mwala yeye anaphedwa uja musaiwali we live by history. There are people out there who are murderers. There are people who are out there, they have to answer for zinthu zimene akupanga. I live by history sindi maiwala chinthu. I have a very sharp memory so akweneka amangidwe ndithu. This is our message to Malawi Police Anti-Corruption Bureau anthu amene atchulidwa aja agwidwa akalowe mkati and start investigating them cause anakakhala anthu osauka wawa bweza atankhwira kalikali in 2-3 days anakacha jakale ngati mmene unchajira uja waba uje ni waba za Mai Maria uje inu za Mai Maria za tamawika ngati even mwezi sunati no it was 3 days panango ta 3 days amugwira uyo ku 6 years ampasa boom uyo akupita naye nkhani ya sata ya tanthawi yanji you know nkhani ya sata ya zaka zitatu asane kundetu ndi pamene ndikunena kuti you can see kunena kuti and phone amene anthu amene mukutionera panopo pale ma victims ena okhuza side ya kumene ku this department kumene ku judiciary pali 7 days imene amene akuziwa kuti is a victim you have to light kualembera ku judiciary commission kumene mukapange submit makalata anu. Amalawi it is time we need to wake up. Sumu kupha munthu tikupanga zimene mulungu amene timanena kuti ife we are God fearing country zimene mulungu amafuna timazinena kuti ndife anthu amene timamuopa mulungu koma are we doing the 10 commandments that tikamawerenga kuti mulungu anatiuza izi osapanga ndiye tapangani chilungamo pa chilungamo situopa mukapereke makalata anu amene mukuziwa kuti you affected tinapereka kale kalata yoyamba I think I shared with you munaiona imene ili ndi 11 victims azimayi amene ali ndi nkhani 9 years 10 years yokhuza one of the woman Mai Mangwana tinaipereka kale imeneja we thank so aku judiciary kuti apanga respond chifukwa one of the victims anaitanidwa ku parliament kumene anakapanga testify nkhani yake pa masopa majajiwo ena ndiye nawo. So what are we saying? Tikunena kuti people have to be held accountable pa zinthu zimene akuchita ndi zimene zingatithandize kuti ngati Amalawi tikonze dziko lija palibe amene angalikonze ndife tomwe Amalawi tikuyeneka tilikonze fatali ononga ndife tomwe Amalawi. Let me tell you this guys. Pala anthu ena amene akuti dziko lija linonongeka ndipo silingakozedwenso. That's the lie. Ndamene mukuthandizira kuti dziko ononga dziko lizipitirira zimene zikunonongekazo
zimene anthu ochepa amene tinganene kuti wakuti amangidwe munthu amene jo kumangidwa anthu aona unena kuti wakuti watani wamangidwa akhani yakuti from there anthu aziwa pone ikhozo zamangidwa ngati mene anamangidwira wakuti ndili ndi ana ndili ndi mkazi kapena ndili ndi mamuna ndilinso ndi achibale anthu ochewa akudalira ine anthu aja ayambapo kuopa ndi mmene dziko pang'ono limasinthira likusinthira tingoyerekezera kunena kuti ku judiciary kuja mayina amene anatchulidwa aja ayimitsidwa ntchito kapena achotsedwa ntchito amekomanda uja amene tikuneneramo wachotsedwa ntchito Minister of Information wachotsedwa ntchito anthu amene angabwere ndikudzapanga replace anthu amene ukuona ngati kuti iwowa adzapanganso misbehave no they will be careful be careful kunena kuti ineyo ndiyesetse ndisapange ngati zawakuti ndi mmene dziko limasinthira dziko sikuti limangosintha kuti pakamodzi bamba anthu amene akapanga ndikupanga monitor ndikubwera mwina for example mene alili Alexa Suje ndikubwera ndikudzena kuti ineyo ndi mwina anthu ndikumkonda kunena kuti akhale president wathu ndikuona kuti ndikugwira ndikayinkamo pamene okay exactly we need a president like Alexius in Malawi. That's the kind of president we need. Yes, so anthu amusankha ngati yewu chonena kuti okay ndi president uyuyu anthu akhala open kunena kuti okay akamva za chinyengo azipita kunena kuti ase kapena a president kwakuti tapufuzani kuchitika chinyengo iye uja akhala ndi chidi funa kuti mtima wake ndi wodana ndi chinyengo ndikale akhala ndi chidi kunena kuti pita kunena kuti atenga munthu uja amuyimitsa ntchito ndikukuza kunena kuti ngati angapeze kuti ndi wosalakwa ambwezeretsa ngati apeze kuti ndi wolakwa fired pamene president ili naye panopa ndionera kuti akamva zinthu palibe chimene amatani amachita anthu ambiri akhala kudandaula taonani akuti taoneni mayiwa taoneni babuwa taoneni akuti kuti palibe chimene chimatani chimachitika so amayi aja ndikulinda amayi ndana amayi aja amayi zamba nakana kupita kuita ndo ataita ndo kuti apite ku parliament. It's not doing it in long term kapena nene choto anthu amapanga give up kunena kuti olota auze palibe chimene angatani angachite dziko lili ngati mwana akakuza anonena kuti wakuti amandimenya ku skulu ino osachitapo kanthu lapita tsiku linaso wakuti amandimenya ku skulu osasamala mwana uja amadzakuza kuti sinipitanso ku skulu amakana that stage it's too late bwanji siupita ku skulu nakuzani wakuti amandimenya exactly mwaona ngakhale musakamenye munthu uja komano mukhale pasi ndikumvetsera zimene mwana uja akunena ndikupita mwina kumene kuja ku skulu kuja kwaitanitsa mwana wanga akudandaula zakuti ndifuna ndikumane ndi mwana wakuti kuto ndi chani anthu amene mwana uja akapfa kunena kuti mayi anga adapita kapena bambo anga adapita ku skulu kuja amabebakidwa kumene kujako pa nkhani yakuti amakhala ndi konfi mwa makolo mwana uja saka kunopitanso kwina amadzozona kuti makolo akamatani amandimvera komanso yes so chimodzimodzi dziko ngati atanga auza president akuti iwapo akuchita zolakwika inu ndikunena kuti give them cold shoulder unena no he can't do this or she can't do this chifukwa kuti ndi close friend anthu amapanga give up zimene zimawonjezera kuti katangale apite patsogolo kuli nkhani zambirimbiri zimene zimatekesera zambirimbiri palibe chimene chimaoneka kuti chitsazo iwe ngati pido madzanena za minister amene anampeza ndi ndalama zambirimbiri mamiliyoni mmoma tumira anakamuyitana kunena kuti kodi rama mapitana zokuti osatiso kumuyitana achimwene hold it right there kumuyitana apopo ndemukulakwisa. These are the things that people that are mafias, gangsters, thieves, they feel entitled. You can't
Oye dikirani kai Mwina akweneka mama. amugwire no chifukwa chona kuti ndi minister akweneka amugwire because we know kunena kuti sangakhale ni ndalama ngati zimenezo akweneka amugwire ndi citizen iso yeuja despite the minister uja iye uja son citizen amugwire a police acho kuti ya ndalama zimene mwazitenga kuti mutilongosole bwino mutipase maujeni ma concrete evidence ndalama zimene mwazitenga kuti koma what happened because there are people who are feeling entitled they feel kuti I'm above the law anamusiya ndalama zija they never even want to ask ntchito imene ikweneka ndi ntchito ya polisi kumuzoti sungatuse ndalama izi inu ngati anduna mmalandira ndalama zingati how much do you earn a month you understand because at the same time we have zija zimene amalemba tu mmaujeni mmanews Germany yatisainira kuti pasa kuthandiza anthu osauka 35 billion ndalama imene jathandiza ndani because people still are eating chiteze so zinthu ngati zimene zijazo those people have to be stopped zinthu zimene akupemphera mphawi let zokudya zimezo zifike kwa mphawi at the end of the day inu anthu iniyo muli nchikale nchakudya everyone have to be held accountable ndalama zimene jasamanika zinyamule choncho kumapita pamene pajapo police has failed Malawi police has failed the nation kumene kuja ndikulephera chifukwa palibe nduna imalandira ndalama ngati mene ndalama zimene ananyamula yeuja anapita ndikubwerera nazo they free walking ndalama zija anachokera nazo kuti is it not amongst the money the 35 billion mwina imene anapereka Germany because he was the one who was signing for that Of course. yeah Of course. it's in an article we saw that it's in an article And imagine anapanga spending drama zosezija ndikukaluza zimene amapanga ko ujeni campaign jana pesa kuti waluza position yake you see ata anthu atalandira drama zija mitsongo ya Malawi misongo ya Malawi komanso anthu aja atalandira ndalama zimenezo ngati izi ndalama zimene zachoka ku Germany zo sangawine why ndi ndalama za amphawi mukudya ndalama pa dzina la anthu osauka oti they don't know what is happening chilungamo anthu a minister amene mumatha kutionera nthawi zina mumonera nthawi zina ngati mukudya ndalama za Malawi sititasiya kukamba za inu ulibeko nthawi ijayonera kuti tikamba 1 week za inuyo basi taiwala cha iyayi ino ndi nthawi ya social media timapeza data yochuluka tikozokamba pamenopo chanchani tingopangitsa anthu kuti adziwe mmene inuyo mulili anthu adziwe kaya adziwa awiri kaya adziwa atatu komabe mwapangidwabe chani imbalance madziwika ndi mpava maona imagine panopo kulibeko mafuta agalimoto mizere anthu minister anthu ati well educated anthu anena kuti organiza bwinobwino onena kuti mwina tingene kuti akudziwa unena kuti mwina nyumba mwanga munomo muli bread imodzi bread uyu atenga masiku angati ndi ana amene ndili nawo bread uyu atenga 2 days chifuna kuti ndili ndi ana ambiri and ndi sugar uyu atenga masiku angati uyu then 1 day what do you need to do you go and shop yeah yeah so izi zizona kuti anthu amadziwa anthu akuluakulu akudziwa onena kuti mafuta awawa mmene alilimu ndi mmene anthu amamwetsera magalimoto munomo satitengera kumbali tili ndi ngongole tikapita ku shopu kumeneko tili ndi ngongole ku shopuko sizikwanitsa anthu sakatilola kuti tikatengeso zinthu zina pa ngongole tipange bwanji ndi pamene tikuzungulira kuyenda dziko lonse la Malawi kuchoka uku kupita uku kuchoka uku kupita uku ndalama zimenezo ngakhale ndalamazo zitakhala kuti mwina zili Malawi kwacha mukozosintitsa kunja kula anthu ma black market mukozosintitsa unena kuti ifeyo muli ku UK muli ku America yes kuli anthu mamillionaires ali ku America koma individuals mungapezeke tiwikireni mamiliyoni ku account yanu ya Malawi inuyo mulipatse ma US dollars kapena mulipatse ma pounds zingatheke zimenezo anthu ena akhoza kulola muchite kuti ma pounds iwo kapena ma US dollar alowa Malawi then mutenge zimenezo mupange transport sizingatheke ya komando zimenezo mulibe komano kumangoyenda maminista anu ndi akuyenda UK there's no wisdom America apita kaya umakatani ka zina ndi zimene zija malomoti
mupange focus zinthu za Malawi mukatumiza polisi ku Nigeria azikapanga search munthu. Kodi munthu amene akampangaso search, that's why I'm saying kunena kuti a police, Malawi Police Service, they have failed Malawi big time. Why? Nkhani zikulu zimene amapanga anthu amene akuononga dziko amazitenga ngati nkhani zimene wapanga munthu mene wabera uja chinthu cha Mai Maria ndi kumuchaja within a minute. Anthu amene they are supposed to be charged amalekerera kwambiri. Uyu mnyamata amene akumune naye Chinedwa amene akumune naye zinkhani zawo zimene afuna kupitira ku Nigeria kumwe akapanga, that's politics, that's my propaganda awo amenacha. There's nothing good about what apite ku Nigeria akuti ku Nigeria afuna kamuyangane Chinedwa anathawa mu Malawi 2022 nthawi imene anapha taxi driver. Why nthawi imene sanatumize Interpol? Why they didn't send my delegates kukapanga zinthu ngazimezi? Because we are talking of someone's life here. Koma nthawi imene jasana apite, now they want to send a police to Nigeria because of the propaganda imene anapanga kumumanga Kaliati, because of one Angela amene is talking alone in the what in the audio akuyankhula yekha Angela. Okay, ngati nkhani zina zimene ndikumva kuna kuti yayi inu ndine tikululane about nkhani zokhuza chilima. Kodi ngati zina lizokhuza kuti nkhani zokhuza chilima zikwakhuza Michael Kaliati, why are these people coming out in kumana mizaziko? Come on, we are not kids. Andingati akunena kuti nkhani za zikwakhudza Kaliati mene akunenera. Why amapanga reluctant kuti apange commission of inquiry? Wasanena kuti tifulumire apange commission of inquiry amene wapha chilima atani apena amene akukhudzidwa ndi imfa ya chilima atani adziwike. Tipange mafulumira tipange baya amapanga his state. Why akuna ma black box taisunga muno mwino ilipo pa mwino kusanjika koma black box ujeni no black box kunalibe akudzipana pana okha. Why? Chifukwa is politic. Okay, so here's the thing, kumangidwa kwa Mai Kaliati, that's my take on that, and I'm gonna talk about it because that's me, my opinion. I'm a Malawian, I have to say my opinion. Now my politicians at dziko la Malawi adadzolowera kunena kuti anadziwa Malawi akuti amangolongolola nkhani 2-3 days zimakhaza ata tilibe nawo ntchito. So kutuluka kwa Alex Kamangira wagwira pa khosi, that's judiciary imene akukamba nyamata amene uja majaji ndi ma lawyers. Anthu amene ajawo tikatenga nkwayikapo achimwene paokha sangapange corruption. Amapangisa ndi ndani? Ndi anthu amene aja amene amabamboma, anthu adzipani ndi kumatenga ndalama zimene zija ndi kumapita kumaka apanga bribe anthu ngati amene aja paokha iwaja they cannot do corruption. But there are people that do corruption ndi kuwapasa iwaja ndalama kuti apeze kuti ali mu system imene ya corruption ichi. Mwanimvesesa? Now chimene chikuchitika ndi chani? Kumangidwa ma politicians amayang'ana kuna kuti okay, who is the person that Malawians love the most? Adadziwa kuna kuti akamutenga Kaliati. It was now a propaganda trying to make Malawians, because we forget what Alex is saying. Amadziwa kuna kuti tili busy ndi kwa Kaliati, tikamachoka kwa Kaliati tiwala kuti kodi Alex amati chani, we have moved on to another story. Now we are looking at what is trending now. Amona ngale kuti akampanga Kaliati anthu ayiwala za fuel. Ayiwala za fuel, ayiwala za Alex kuti our majaji ndi maulo. Ayiwala za Alex apezeka kuti nayeso miraso. So zinthu zikuendera limodzi. We are fixing the nation. Guys, nene chilungamo. Sidi kusiya nkhani neli ndipo mukabva nkhani imene mukuganiza kunena kuti ikupereka nkhawa. For example, MPC guys ndi platform ya dziko. Si kuenera kutenga mbali ikamakamba nkhani. Komano MPC panopa ndi maprogramu obakira boma lokha. Ali ndi maprogramu amene amakhala akunyoza makamaka boma. Kulinyoza boma amini osaka kunyoza boma. Kunyoza opposition. Yes. Kunyoza opposition. And a program amene Kumano as MPC imene okhala independent. Independent, exactly. That's what we are saying. Even in police, our police, they have to be independent. Our police, when be police, they have to be independent. Army, they have to be. Sa kwenenega akali asianise kugwirira ntchito boma ndi zipani. Awawa azipani wandamene akusokoneza kwambiri. Akusokoneza azipani pachina chicho. Ndingana, if you are looking at this,
azipani amakhala ndi ka spirit kokhala kuna kuti they feel entitled kuti feta nina kuti chakuti pangani chomwecho chifukwa chake mukuona kuti commission of inquiry chifukwa chake anamiwa atuluka kuti ya ine tudzi ayi ineyo za tudzi. I'm sorry. I'm not going to do that because my family members, these are the people who are, living with this the pain that these people are living with daily. Kumaona kuna kuti azibale athu anafa siku limodzi anthu 9. Ngati akupempha chinthu is part of their healing. Listen to them and give it to them. You can't say no to that. No, you cannot. At the end of the day, inu munakumana pa chipani. Awa ndi anthu onena kuna kuti aberekerana even ana. This is the blood. You cannot stop them from having what they're asking you to give to them. Another problem nayo malai mujamo leadership. And we are heading towards the 2025 elections. Mukaona nkhope zoti zingakhale president. Mukaziona. If you ask me, the only person in there I'm looking at is Alex Hughes. I mean, because if he tell me why do we have and couldn't think of it UTM. It's just conversion. It made up 17. Panakali panopa ali busy kulosa na sala wakuti wongobwera kumene sangakale chipani chindani wake ni mwini wake wachani ine ndintiko ine chipande ine safulia ine ndipoto zilimpelekete panakali panopa siziteka convention sichitika mpaka na malamulo ena kuti chitika ena kuti yambakata mmodzi mwa iwo apambane akhale president wa UTM adzagwira ntchito limodzi. Isizateka. They won't help Malawians. They are not there. If they are fighting like that, achimwene balibe chimene chidzachitika. Akana pamenepo kuti asagwirire ntchito limodzi chabwino party level. Nde wina uja watsogola wapitabe mpaka na akamusankha kukhala president wa dziko. Adzathandiza anthu amene amamunenacha. No. Amanena kuti pali kuti munthu uzipanga campaign. Okay, ndikugwira ninkamwa pamepo pala MP enake akusanjeku ndikathandiza kusanjeku nda MP wo side ina sada avotere anthu aja kumene kuja ankafuna nthawi ya cyclone ija anthu aja ankafuna chimanga iwo aja anayankha kuna kuti singapite kumene koko anthu amene osana ndivotere iya I'm like excuse me. So you see zinthu ngati zimene zimapangisa anthu wasopano hate imene ija amaona kuna kuti uyu ndi amene akunditani uyu ndi amene akundifuna uyu hate imene ija ndi imene amaona kuti uyu nzamuonesa nkawina and they mean it. Amapezeka kuti munthu ujada kumuonesa akawina ngati munthu amene ujali ndi vuto is hard for them kumuthandiza koma amayiwala kunena kuti this one is like debate imene imakhalira debate. It's like kunena kuti you win you lose. Koma ifo chona kuti waluza ndiye kuti usaade anthu enawa iya chifukwa it was competition aliyense akuyeneka asankhe amene akumukonda koma mukakhala kuna kuti poti ngati mufuna kugawa chimanga mugawa kwa anthu okhawa amene mukuti anakuvoterani ndiye you are not a leader. You're supposed to get out. In another way you have to be impeached, you have to be taken out. Chifukwa iweyo olowina olosawine amene anakuvotera kasana kuvotera kuyeneka umpase chimanga ngati iwe kugawa chimanga. It's your responsibility. Of course. Mwaona? So as it is mene zililimwe nakasi boma limakana opanga set up commission of inquiry mpaka na anthu mene amaina kuti tipita pansewu tikaenda pansewu mene boma linagaiza zoti tipange commission of inquiry. Eno mwachidule tinene kuti boma silimafuna opanga commission of inquiry linawo pamatemo. I don't think so. In any manner, now this thing open. Okay. Antana nena kusama kuti mukapando panga by pa 30 if ripanga matemu. Ndet no na boma mwa Nkhani jaru yakambidwa. More than a month. If you ask me, I will tell you kunena kuti sikuti anthu ajaonera kunena kuti anthu olawo pa ma demonstrations. Ayi. Koma Nkhani jatinayamba kuikamba mpaka nthawi. A president ndi anthu ena, for example ndinene mmene alira president amamvesera. I'm sure he's wise enough to take the good and leave the bad.
amamvesera zimene anthu amayankhula. If you say kunena kuti kapena aopa mademo, iwo aopa mademo iwo mboma analowa ncha, didn't they go to the street to demonstrate? So as opa kuti anthu asapite kunsewu chifukwa chacha, and they don't have the power to stop anybody to go to demonstrate because they went in government because of demonstrations. Do you think if they did not do demonstrations, they were going to be in government, these people? No. Tipex already, Tipex said it in that time. They already sweared and we are ready to serve. They were already in government with the Tipex. So what helped them to go in government? It was the demonstration that they did. So ngati anthu akufuna kupanga ma demonstrations, iwo akungonika yankhe makalata awo. Let people do demonstrations. Ndi ufulu wa midzika to do that. Mwandimvesesa? Komano tikanena kunena kuti iyayi iwo kapena nawo pa mademo. Iwo awopera nji mademo. Pamene iwo wonso anali mademo omwewo kuti alowe mboma. Tipex atagwira kale ntchito. So yeah, nkhani zake zimene zozo. Ineyo ndilekeze pamenepo. Komano message yanga yomaliza ndinene kunena kuti Malawi Police komanso anzathu awa aku anti-corruption bureau anti-corruption komanso ndiyena onse amene ali ndi kuthekera ngati a human rights pa nkhani imene akukamba Alex pakufunika kuyikapo ndithu aliyense. We need opanga corruption ndi osapanga corruption. We need to help one another. Ineyo to me, I know it's painful for the people that do corruption to stop it. Chifukwa ndi zinthu zone kuti they were benefiting and enjoying doing zinthu ngati zimene zija. Koma what am I saying? We are looking at the fourth generation that is coming. We need to help to fight the corruption. They need to understand. Malawi Police amange anthu amene washula Alex atenge, they have to start investigating. Anthu awawa amene achulidwa wanakhala kuna kuti ndi amphawi, anakhala kuna kuti ndi makale. Anakamagidwa kale achimwene. Khala ine anakantimangala. Maula chiprizo nakati nyasa. Mwana anakantima andu nesaba manga Friday. After manga Friday, manga Thursday Friday. Kuti akasikienda arandale umene. Inanakatiro manga Monday. Umanga Monday. Say inchiroko plus weekend. Nikaleso kuli. Ablaza police awasa masewe namaza kutenga Thursday uzoti Friday sizicheka ndama usiya ko Saturday Sunday amafuna kunyese kumwe kujabu komano. So you know what, ndi mutiri pomwepo so ndingoyankhula chonchi, they sometimes enjoy doing that, but that's very wrong because iwaja aziziganizira akalakwa. That's the very same situation they're going to face. Sama mangidwa. Vuto ndoti sama mangidwa koma ayamba kumamangidwa. Sama manga opolisi nzawo nkhani zake zibalani. No, ayamba kumangidwa. Ayamba kumangidwa ifo chonoti dziko likuzipanga fix. Wadzukatu uje na Alexius wagwira pa khoseti tikuyankhula kunena kuti amene uchanda amene akuyeneka kuthandizidwa 100% support by Malawians. Because kumene kuchande kumenya corruption. Kutanthauza kuna kuti wandale ulo abe kulibeko kunena kuna kuti azapanga corruption. Kaya ndi wa police awononge akuyeneka apita akatani akachajidwa. Kaya ndi ndani akaziyambitsa ife will be pushing. Yeah. This is not why I'm bit and lawyer. I didn't know. There is a calambari mugani. Akatopa timubereka timugankha ndithu. There is a bit of if the press team or Chinese. That is the matter. It's a bit is a bit of gamba. Can you chan? Ngari minute napangira pushing kani ya commission. Ya commission. Amati tu inu inaso amuhape tu akuti inu nani mungolongolola apa. Mungona katanga kuti ndinu ndani niyo ndendo tisinoda about ndinu ndani mungapangize cha koma no munthu wati wayankhula chimene chocho then kena akati decision ndikubwera kudera kuti yabwera commission inquiry ngakhale unaka kuti iwe weka koma at least you were part of that change. Yes, you feel good when the change is there. Yes, I'm telling you Ajimwene. Panopo well done, Pido. Munayakula za zero well done. You know the thing, Ajimwene, achakwera ndabambo adziko. Amatuonera tusefa amadziwo kuti mwana wanga uyuyu wankha opoira kumama akunena zona. So sad mulipo mwepo. Garama ronera. Mwauze kunena kuti commission of inquiry ikalepa TV live.
yes achakwera commission of inquiry muike pa TV live iyoyo nde muike inuyo ndi number 1 chifukwa mukatimva mumayanga inuyo ndi big inuyo mukuziwa kuti anawa wakutokota zoonadi iike commission of inquiry poyera dikira nimaliza chimwe adada chakwera commission of inquiry muike poyera pakanema number 2 amene anakunamizisani inuyo kuti ndege ipezeke kunena kuti yakafika kunzuzu koma sinakafike kukupangisani inuyo kunamiza dziko lonse amene uchacho sedwe anakutisani manyazi mumulule ife timachita manyazi on your behalf amene ucha he has to be held accountable. Koma number 3 mukaona kuna kuti inuyo dadi fa mwana amanena kuti nkuyu zodya mwana zimakapota wankulu mukaona kuna kuti inuyo chikukuvutani kuti mumulule mwana ucha mukopa kuda kuti amene ucha mwina zatenga mpeni nkuma kusatira nawo namuyenda inuyo tulani pasudi ndo kuti nesu timfuna mtipangize anthu alemekeza. People have to be held accountable for zinthu zimene zimachitika zimene zinachitika zija a president sizabwino kwachitika ma mistake ambiri kuyambira kumbuyoku ndimbwerereso I live by history nkhani yokhuza ku Israel imene amakana kuti siti kuzizwa ni ma private sectors koma nankhumwa muje ni mu parliament announced kuti withdraw your statement koma ndege inabwera muziko nkuzatenga anthu ndikumatani nkumapita nawo unatuluka ma video amene amu Israel amene analiso kuachula so dada achakwera akuti I want to thank the Minister of Finance imwe anatenga drama uja mwaniva I want to thank the Minister of Finance. But above all, I want to thank the president for making it happen. Atati munashulidwa mamene mucha achakwera. People have to be held accountable. Pazinthu zolakwika. Even izizukulu zanu zizukulu tuzi to sefe tilinkati mmene mucha will be affected dziko lima unongeka. Komano izizi ndi zinthu zona kuti ndizovuta one to come out to accept. Koma nkati mwanu ngati mwachivomereza do the right thing. Ndilegeze pamene popo. Akatero amva. Ndipo a president yo. Adziwe kapena tinene kuti commission of inquiry imene inasankhidwa a president mudziwe komanso commission of inquiry imene inasankhidwa mudziwe kunena kuti sizingatheke miyoyo yanthu 9 kupita popanda munthu olakwitsa sizingachitike ndipo mukabweretsa malizatsi anuwo mukafufuza zanuzo tifuna anthu awiri atatu anayi oti apange accountable abwere anthu amene angakhale responsible chifukwa cha miyoyo yanthu 9 ndipo munthu akaphetsa munthu ngati mmene anapangira amayi aja anaphetsa munthu sanaphe munthu anaphetsa munthu ndipo munthu ukaphetsa munthu umayenera kuti nawenso upange first punishment sikhala muno chifukwa chakuti yezi komano umayenera upange first punishment inayo ungapange maintain position ya ntchito. There's no way ungangokhala osakalowa mkhoti. There's no miyoyo 9 anthu amenewa tikukupemphani commission of inquiry mudziwa kuti amalawi akuyembekezera kunena kuti kubwera malizatsi onena kuti mupanga point finger anthu upangira commission of inquiry ija anthu amene anapangitsa anthu amene ali responsible anthu amene anapangitsa kunena kuti ndege ija whatever the case miyoyo 9 tani iruzidwe kuphatikizapo chimene chinayimitsa seshi chifukwa chakuti anthu aja ndikukhulupirira kuti anthu aja anali moyo. Ine ndikukhulupirira kuti anthu aja anali moyo mpaka na 6 o'clock imene analamula kuti imitsani kupanga sechi mudzayambireso mawa. Anthu aja anapulumuka izozo zimene mune nazo anthu anamwalira mkatikati mwa usiku. Okay, zimene mune nazo nzoona ndege ije inagwa teni kuloko anthu aja anali moyo anakapulumuka anthu aja anapanga sechi usiku and that one stopping searching as well by a president utengera ndi times imene nanenera stopping search what one is negligence as well. That one is negligence as well. A president is responsible for that as well. Yes, even asirikali amene anapangidwa asirikali amene anavomera kwavomera president, those people also have to hold accountable. Yes, chifukwa iwaja anavomera kugwira ntchito at any level kaya kuli chifunga kwa asirikali amene ajawa kuyeneka so ayino kunena kuti ndi komandi ikabwera nakasabati waja ndikulu wa asirikali komandi ikabwera
ngati ukudziwa zona kuti komandi iyi indipangitsa kunena kuti ndikhale m'mavuto ndikhale pa moto umayenera kukana unena kuti umu mokha sindingadumphe. For example, akukuza nena kuti dumphira madzi iwe ukudziwa zona kuti muling'ona ili chonchi uling'ona sinditha usambira umauza ine I can't do that. I can't do that. So anthu aja asikala aja ngati amadziwa zona kuti ntchito yathu ndikuseva miyoyo ya anthu ndikupezeka kuti alamula kunena kuti siyani kupanga search anali ndi umphamvu kupanga question kuti iya we can't stop chani inuyo bakabwereka nono but is above the law iya inu ndi akomanda ndina president uyu ndi vice president mukutuzira nje kuti kusearch why do you want us to stop searching? Ndifanye kuti ndifati kuna kuti asamakhale ndizi azipani. They need to understand to question amene aja president aja they are there to save mizika. Apati mayankulapo a vice president ndi miyoyo naye ni anthu ofunikira amene alani mu ndege muja. Amayeneka afuse kunena kuti mukutanthauza chani mukuti tisiye kusecha anthu ame command umanena ziwezo no. I know. Apa patatani ndivule ma glass la chimwene. Let me check out my glass. As a commander, kumenera kupanga question no a president. Ife ndinaumbira ntchito yathu kuseva miyoyo yathu. So antawawa we are trying to save their miyoyo. Chanchan we will continue. Kodana kakala ndikuseni. Adakakhala mwana pada kakhala mwana wao. Adakapanga stop session. Maona? Mwana obereka okha. Anakapitiliza. So that komandi imene anapereka ndi komandi yo nena kuti iwacha akhozopezeka so kuti nawonso apezeka olakwa ndi olakwa kumene apezeka so apezeka olakwa macha komandi imene yoyo tifana kuti for example munthu akumira ndekule aja opulumutsa miyoyo yanthu a president musatikuire chilungamo chikupweteka is a thing whereby munalakwa analakwa ngati mudalamuladi munalakwa ndipo you have to do achimwene he has to be held accountable for that according to Times TV on 10th June 2024. Yes. Around 6 o'clock. Kaina 6, kaina 7, kaina munanena kunena kuti anthu asipange stop searching. Pamene popo unless mutabwera nkudzauzanso mtundu wa mala kunena kuti ndinalamula zimenezo kunena kuti asiyo panga search kwa yoti ndege tinati tayipeza. Komano sitimafuna kuti mtundu wa mala utani udziwe chifande gina kwa cheni kuluko mutatero mwina atakukhululukirani komano kuti ndege yapangidwa announce mama kuti ndege jataipeza sopano mama uno andipo anthu onse amwalira that one you do for that a president osariso singaniso yovekaso pitumisa masenge kani injasiya ine ndi chilungamo chimekunazo chilungamo ndikusekerera kwa kunena chilungamo you are speaking the truth this is the truth it will pay komano this is the truth mwanimvesesa it will pay komano that's the truth ili ngati munthu wanena kuti ukumuona madzi akunena kuti ndipulumutseni ndi anthu ali muhengo pita leave that one we're gonna come back leave that one let's go we're gonna come back ndikubwera kenaka ndidzapeza kuti munthu uchawamira zona you are the one who is a murderer now that's negligence wamupa munthu negligence ya murderer that's it maona you are black come on now nene nachitika tsiku limene lolo whatever the case a president that command you do for that you get that for that sivana ende bwina black akajana limoyo taonani mmene anapeza ndege uku anthu aja anakapeza mameters away from ndege useza kuti anthu aja mwina anali moyo amayenda ndithu kunena kuti tipeze chithandizo mwina anthu atimva kuchokera kumene ndege inarani inagwera anamva kale anthu pamene paja manyumba ali pafupi kaya
So iyo ilapwa ndi ndege ya usiru ngati imene ukavula anthu matayi ndi majaketi mungona zinkanizo ndikumenya kantengo osakagwesa ntengo kakang'onong'ono ndege yayikulu koma kubakasovula munthu ochi kubatiso ntengo so wang'onong'onoso ndikukavula munthu ochi kunaliko kwitima ari kupe kuti inuko ablas ndikukamuchosa munthu ochi ndikukamuvula munthu jacket ndi tayi ndikukamanaging kumuvula munthu jacket ndi tayi ido sandichimwitse bande langa latha chimwene ineyo ndisazikepo panopo musandichimwitse kodi mukamati mutsazika mumusira ndani tonse tikuchokera limodzi tichoke pano takalapo pido tinene choona yes nkhani ya majudges ndi maloya yes siulitisiya yayi ngati pete tichule mayina for example tichule mayina amene Alexis anachulaje ifeyo simulandu ifeyo simulandu oloya amene angatipangire so kwani we have reference yes ane tikuzitenga nkhani zijati kudziwa so ife tinanena kuti ajaji chikopa akuti alikolapti Matise alikolapti Zikamanda alikolapti ndani ena aja Amanda alikolapti wina wakanga bwelo dzalipangira su kunena kuti no pamene tikunena kuti apolisi akuyeri theta apita akatenga anthu amene ayi muchitokosi ndazipanga investigate it's reported speech we are reporting from somebody else yes leno apolisi mukuyenera muchitepo kanthu anti-corruption bureau muchitepo kanthu ombudsman muchitepo kanthu ndipo malawi muja amwene zinthu sizimayenda mwe ablas ineyo alimafia atu amwene mbava amwene macholo wachepa amwene mbati macholo anafauja macholo wachepa amwene muli akatundu mene muja ablas zilombo achimwene ombudsman inalemba kalata inalemba kuti ajakumeracha bwana akumeracha yes analemba kuti asankhidwa mopanda let's speed this okuba mamafia magangsters eneni amakatenga anthu tophunzira kuba ngomakatika kundende ito nkukhala pa mipando amwene osatekeseka amwene kuli there's a lot happening ablas there's a lot happening and ifeyo being a Malawi mfana ujayo Alex uja ndofunika kumpanga support he knows what he's doing ndofunika kumpanga support wachitausira skulu yake waisi hapo akutafuna apange save chani apange save Malawi ndeno ifeso disiyeso zina fone ine ndisiyaso nchifu aujoni mukuseka mtatsenjiro yotanthawuzira mawu ake yeuti akayakula yotanthawuzira komanso wapanga so push maona ine ndisiyaso nchifu ineyo ndili pambuyo pa siku ndi siku tikhala tikuyankhula zimene za apolisi amanga aja ikumachedwa chani Alexofe yeah the whole movement is Alexofe something like that anyway kaya the movement umachedwa imene yoyo kunena kuti ndimene ilipo panakali panopa ndiye akuti imeneyo ndi movement simatha ya simatha anthu amabwera amapita exactly mano mtsogoleri wathu ndiye mweuti ndiyeno sali yekha ya my voice ndiyena there are many people behind who understand sakusangalala amene akufuna dziko lija litukuke and it's just unfortunate kunena kuti anthu amene akuchita zimenezi ambiri ndatotu ophunzira kwambiri we can't continue producing people as well as educated savages, mafias, gangsters, thieves. They have no wisdom. Mavenda ana maskini just wali bwino tisabalamule pa zileke ziwezo. This is the truth. Zileke ziwezo kuphunzira kuphunzira without wisdom is kuphunzira useless chifukwa zimene zizi munthu unanga ngati inuyo if you went to school to swear mumagwira bible kunena kuti ine am standing for justice yet you be the one being to kumakapezeka part of corruption. What do you call that? You go to school, you don't exercise zimene munaphunzira
in the offices where you are. I mean, when I look at you like, when I'm looking at Anna Maskini, they are better than you. Because Anna Mina Jaribe education, they are not doing what you are doing. Somebody who knows what you have to do in your office, you need to bring justice on the table, but you are the one who is doing corruption. Ajimwen. That's so kuzio sila ule mwa ukulu kumene kukonsa nanga. Kuononga sufisi ya makolo. They get paid. What do you call that? They get paid money. Drama zoni mena amalandilira drama zao. Miyezi iwiri amanga nyumba kuti. Kuta. Komaso it's an insult imene anachita a government nthawi imene anapezeka una kuti akumakaonjezera kumene kuchako after Alexius uja atatuluka kumana kuti maloya awa majaji awa ni mwakuti nkumapezeka kuti akupereka lazy kumene kuchako kuma uche ku judiciary kucha. For what? Kodi Malawi mufuna kunduza kuti ndi anthu okhaja amene apangidwa affect ndi devaluation. What about the police omwewa? Do you know kuti apolisi ambiri ndatoti amatuma ana amene amabaja ife tikumana nazo zimenezo akumutuma mwana uja wokuba uchayo munthu oti wa police. Kuli blast is a lot. Mucheka kundipangisa so kuti ndispite panopo some stuff that are confidential. So I don't want that. There's some stuff that are confidential. People don't want to. Endi kukusana. Ife bamusazike ziko mokwambira wose munabwera basi. Ndithokoze ndito kuti linali limodzi kuyambira pachiyambi paja kufikira nthawi inoyo takhalapo nthawi yenali pano ndito makamaka ndipidwa amene yu anali pano kulongosola kuti tsegula maso zinthu zina zimene mwina silimayembekezera silimadziwa komano tikhale pano sikuti talekerapo mwepa ya tikhala pano makamaka kupanga push kunena kuti anthu amene atchulidwa mayina awo amene atchulidwa mu corruption list makamaka kumene ku judiciary anthu amenewa aoneke kuti iyayi anjatiwa amangidwa ndithu ndiyeno tikatero tidzakhala pasi pano ndithu kufatsa komanso tikuyang'anira diso la nkhwezule kwambiri kunena kuti kodi kotsatira za commission of inquiry zikhale zitani kwa diso la thuku kumene koko likhale pakamera mutsatipake mujeni mutsatipake mafuta milomo kumapheka ngati jayiyayi tajapo nyama yang'ana mwachidu kwambiri komanso mutayika zinthu zipambalanganda ngati mmene akufamile akunenera mwina zikho zothandiza kuti akukhulupirireni. Exactly. Sineme pabwino ndikatero. Mwema pabwinotu. Ipamembo polo mulungu awombera manja utananga well done. Even at the president awombera manja well done. I have taken it. Zikongwambia president munapanga form commission of inquiry. Komano commission iyo ibweretse malizati and malizati zapangidwe announce as everyone will want. Nditudi. Tikatero tiyamikire zikongwambia